social media te dikha tu YouTuber khan la niyam ekta tu view pabole kam bishi kuri na ase koina etu janai di ase. To ena naam loa karne biya napai dibi. Etu Max Naga aru brother Tinglem aru brother Simi tahan la naam loina etu doctor la naam bi nako, ki la doctor ase moi bi. Hello viewers, moi aji tu apni khan logote ekta kotha koi dibole mon ase. Poila tu etu tuku pata tu bhal nai koi thake, hoile bi ajikali tu sunlight bishi heat hoa para tu tina la ghor te boha la tu etu tuku pata la ghor te boha la etu hi olop moikhan ke safety ase koina etu janai di ase. To viewers, aji kotha kole la tu ekta indirectly, directly, mane matlab moi bi ekta duita apni khan ke etu kotha ekta duita share kuribole dibole aina ase. Moikhan la jaga te pani bishi girile bi, aiya, mane non stop pani giri ase koina ekta complain ahe. Etu bi social media te pai. Aro sunlight bishi marile bi, etu bi social media te pai. Mane etu ke bi complain dia. Manu khan sob kuribo pare, hoile bi sunlight rokhai dibo napare, pani rokhai dibo napare. Summer te pani giribo aro winter te mane olop normal type te din bhal hobo, sunlight olabo, etu niyam hi hoi jaise. Mane poila kina paise, ajikali bi enai pa ase. To ajikali ekta climate ekta change kura tu ki ase koile tu moikhan tu kote kote hoile bi any 5 san, 6 san nohoa la ghas kati di. Aru niju la ghor bahar te etu ghas khan, bamboo khan, nohole kol khan, nohole ki la ghas hoile bi ena napali toh. Ena hoa para ena la gorom tu etu karne aha ase koina etu janai di ase. To para tak kunba sai ase, apni khan bi apni khan la ghor bahar te eman dangor ghas nohoile bi chutu mutu, moikhan toh dam la lagabo naparibo, hoile bi ki la ghas hoile bi ena lagai na thakile bhal hobo, hawa pani ahibole karne. Acha, etu la next ekta kotha ase. Moikhan la Nagaland te toh corruption hi bishi hoi jaise. Hoi, etu bi hobole la chance te hoa ase. Hoile bi kali bosong ki video olaise, ki viral hoise. Hoise. Kali bosong khula etu khan tak para bi tali na pabo. Mane, matlab, etu tu, etu biya ase, etu bhal ase najane. Etu kun manu famous kuri ase, etu manu la picture lobo, thumbnail te halibo. To sob manu sai do etu tu. Nohole etu la kotha te nohoa ase, hoa ase, hosa ase, misa ase, no. Eku na buja la ni thumbnail te bi nohole ki hole bi. That means moi hole bi koina koa ase, moi tu ena na likhi, moi tu hosa kam hi kuri, moi tu misa kam hi kuri koa la kotha bi nohoi. Hole bi ekta kotha light te bi negative positive thaki toh. Etu black wala tu negative ase, red wala tu positive ase. Etu light la wire la line te bi. Ena thaka majot te kotha kotha moikhan bhal kam kurise koile bi, biya kam kurise koile bi, moikhan la media khan la niyam tu ena ekta ase. Etu YouTuber khan la niyam tu rasta bonai na olop tera bonao na, sita bonao na, nohole olop khara bonao na, ena la najana time te tu hoise. Aji para etu rasta shuru hobole ase de. Aji para rasta ena kuribole ase de. To kali kura tu thik nai de, aji kura tu thik ase de. Tate tu kun la engineer hoile bi, kun la head mistri hoile bi, kun la mohori hoile bi, tate ki khushi pabo? Mane kam nakura kura agi te social media para eman pressure di ase, aro opor para kot kot para bishi pressure di ase. Ena hoile tu ki la kam bhal hobo? Sai thaki bhal rasta nohole bhal kam kura ke sai thaki na last te ending part te kobi tahan ke. Etu tu thik nohoa la kam kuri ase. Nohole tu apni khan bhal kuri ase. Nohole tu etu thik nai aro re kuri koina etu complain ena ekta dile bhal ase koina etu janai di ase. Aro biya line te moikhan la kotha te koi, morning te kheti te ja time te etu left side la ting pathor ke eni mari na giri jai, nohole etu ena ki ki olop ting mari jai, ki koile tu, aji la kismat tu bhal nai. Kote jale moi la kismat tu bhal nai. Ena la ekta kotha koi. Etu biya ase, bhal ase najani na. Biya ase means tu, that means biya ase koina tu jani ase moikhan pra. Hoile bi tai ke sai na thaki na tu hoise. Tai duribo lage, tai kiba kuribo lage. Ena la ekta hoi jai. Sai thakibo, tai etu kam te bi, etu jaga te bi ena ase, etu jaga te bi ena ase. To tai la record tu bishi, eni kobi list bi full hoi jai ase, tai la remark biya hoi na. Paper full hoi jai ase, koile tu tai tu sida Nagaland la government pra hoile bi, kunba hoile bi etu high authority khan pra ena kotha milai na etu ke, amni tu, amni la kam tu thik nai koina ena rokhai dibo tai. Ena nohoi na tu social media te dikha tu YouTuber khan la niyam ekta tu view pabole kam bishi kuri na ase koina etu janai di ase. To moi bi jani na, bishi jani na koa bi nohoi. Ki ase, ki ase, moi bi eman najani. Hoile bi ekta dikhibo para tu ena nam loa karne biya napai dibi. Etu Max Naga aru brother Tinglem aru brother Simi, tahan la nam loi na, etu doctor la nam bi nako, ki la doctor ase, moi bi pucha nai na. Etu doctor pra huni na thakise koile bi, amni bi ki reply dibole mon ase dibi. To etu la doctor te tahan tinjon pra against kurise koina tu, tahan la against tu ki ase moi bi etia tak kobo napare. Mane tahan pra etu ekta doctor osor te bohi na, "Ai, amni ena kurise, moi ena kurise, amni ena biya kam kurise, bhal kam kurise," etu la kotha toh nai toh. Alag alag jaga pra, kunuba town pra, kunuba bosti pra, kunuba rasta pra, eneka pura eneka fight hoi jai na dikhi. Etu tu bhal nai koina etu janai di ase. To biya ase koile tu tai ke action lobi. Aru tai biya nai, amni khan galti ase koile tu amni khan bi tai osor te jai na action loile bhal ase. Nohole tai logote bhal kotha koile bi, biya kotha koile bi, koina eneka tai ke olop, tai pra samjhabole hoile bi, amni khan pra samjhabole hoile bi, eneka samjhai dile bhal ase koina etu janai di ase. To moi koi ja time te galti hoi na thakile moi ke maaf kuri dibi. Aru moi right ase koile amni khan comment te janai dibi. Biya ase, bhal ase to kina la kotha koi ase to amni khan comment te janai dibi koina etu janai dibi. Chalo.